Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Переходы. Йәйәүлеләр өсөн юл. Подземные переходы. Йәйәүлеләр өсөн ер аҫты юлдары. Подземные переходы. Йәйәүлеләр өсөн ер аҫты юлдары. Мэрия планирует построить новые подземные переходы. Ҡала идаралығы йәйәүлеләр өсөн яңы ер аҫты юлдары төҙөргә ниәтләй. Мэрия планирует построить новые подземные переходы. Ҡала идаралығы йәйәүлеләр өсөн яңы ер аҫты юлдары төҙөргә ниәтләй. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».